Ühel ilusal päeval läksid Mart ja tema meremeest isa jahiga merele. Nad avastasid uue saare, panid selle nimeks Meresaar. Mehed otsustasid saarel elama jääda. Nii nad läksid ja tõid ema Malle ka saarel elama. Koos hakkasid nad endale maja ehitama. Mart teetas endale mänguväljaku. Nii nad seal elavad ja kui nad veel surnud ei ole, elavad nad rõõmsalt edasi.